Mea la sau patipati nana. Ou te tulai lava ma le faaaloalo i tafatafafuga o le talagasa lea i le susu ai o le susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise foi le afio atu o le Afioga i le Taitaifono ma le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, e solituina lo outou maualuga i lenei aso ma le maopuepue o le tulai. E tu lava le to ae maniti ou tino i pisaga e pei o upu e fai ia Lotofaga ma ona eleele. Ae ou te manatu i lenei taeao ua pae i pula le Maota Malaetele na taape ai tofiga o le Motusa. O le a taoto pea ia folasa ma fitiuta pei o upu e fai i le Manuatele i lenei taeao. E leitioa a oluolu ma gatetali le gataifale aua le malutauee o le itumalo ia Vaisigano Nu.1. Tatou ave le faamua ma le faafetai i lenei aso. Sa fia api lava le faga le malu o le maota lea aua le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa matou fia oo foi i vai o le tama pei o upu e fai i Aleipata. Ua a nei? Lea ua tatou laulua fesilafai i Faletagaloa nei. A o fata ea o ai le amoloa nei? O le Atua lava ia na se i faaatoa o tatou savali ma se i faatu o tatou vae i luga o le papa. Lo outou alafai mai le pogisa o le po ua mavae, lea ua tatou maua le malosi fou i lenei aso. Paia o lo tatou itumalo, auliuli sau se taimi ona ou oo atu lea i tulaga tetele ma le tuitui-tutu o le tatou nonofo ai. A o lenei lava itula se i o tatou afe ane, o tatou afe atu ma tatou afe i le lagi se i to ni manu o le tatou feiloaiga i lenei aso. O le mea lea ou te valaau atu ai ma le faaaloalo lava i lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, lau Susuga Motusaga Lesa o le EFKS i Vaisala nei, aua le tatou sauniga. Ia see ane ia i ou seetaga malu, tatala lau faafogafoga, tatala lou finagalo se i faaulufale i tatou i le upu o le ola i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo lau susuga i le Faafeagaiga. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Ona toe fetalai mai lea, le Atua e, silasila maia ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua aveeseina ai e ia le mea na muamua, ma ia faatumauina o lona lua. O le finagalo lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso, na fai faatasi. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Afio maia Agaga Paia e, afio maia i le mea nei. Faapaiaina le tapuaiga ua matou fai, ina ia o matou faia i le tonu ma le migao e tatau ai, faaiu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Lou lava suafa Iesu ua matou tatalo ai nei. Amene. Tatou vivii i le Atua i le viiga e 92. Faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo i tatou mo lenei taeao mai le Feagaiga Fou. Tusi o Eperu i lona mataupu e 10. Faitauina ni nai fuaiupu mo i tatou. Faafofoga o Afioga Paia a lo tatou Atua. Aua o le Tulafono ua i ai le ata o mea lelei atalii, ae le o le matua tusa o ia mea. E le mafaia lava i ia taulaga o lo o avatua soo lava i lea tausaga ma lea tausaga, ona faaatoatoaina o e faalatalata i ai. A na mafaia, po ua tuua ia taulaga, aua na uma ona faamamaina o e na auauna ai, po ua le toe iloa agasala i le loto fuateifo. Ua muamua ona fetalai mai o manufasia o taulaga foi ma taulaga mu, ma taulaga mo agasala mo e le finagalo i ai ma e le fiafia i ai, o mea ia ua faia e tusa ma le Tulafono. Aua ona toe fetalai mai lea, le Atua e, silasila maia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua aveeseina ai e ia le mea na muamua, ina ia faatumauina lona lua. O le finagalo lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso na fai faatasi. Faamanuia tele mai le Atua e ala i lou faitauina ma la outou faafofoga i ana Afioga Paia. Tumau atu ia te ia lona lava viiga nei ma aso uma o lo tatou ola. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Fuaiupu e 9 ma le fuaiupu e 10, fai ma matua o le tusi a Eperu i lona mataupu e 10, ona toe fetalai mai lea, le Atua e, silasila maia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua aveeseina ai e ia le mea na muamua, ma ia faatumauina o lona lua. O le finagalo lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso na fai faatasi. Manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS mo lenei aso, o le taulaga e tasi ae afe mo i tatou uma. A sacrifice once for all. O le taulaga e tasi ae afe mo i tatou uma. O le lē faatusaliaina o le Alii o Iesu Keriso, o le ata lea o loo valivali mai e le tusitala o le tusi a Eperu e pei ona faitauina. E mai lava i lona amataga o le tusi i le mataupu muamua, seia oo mai i le vaega na faitauina, o lo o faamatila mai ai le tulaga maualuga lea o le Alii o Iesu. E oo lava i agelu, o ave feau a le Atua, o i latou e fai mai e agaia le paia silisili ese o le Atua i le lagi, e sili mamao pe maualuga atu ai le tulaga o le Alii o Iesu Keriso. E le na o se tagata na i ai i se taimi, e le na o se perofeta, faapei o perofeta o le nuu o le Atua anamua, na auina mai e le Atua, e maualuga, maualuga lava lona tulaga. O lona tulaga maualuga lea, lea foi e atagia i le vaega o le tusi na ou faitauina ai ni nai fuaiupu. O lo ua faatusatusaina ai taulaga ua au masani ai Isaraelu mai lava anamua, ma le taulaga na osia e Iesu Keriso i lona soifua, le ila ma le pona, na fai ai o ia ma taulaga. O le taulaga e fai mai e tasi ae afe, o lona uiga ua lava ma totoe mo tagata uma. Tele lava taulaga na poloaiina ai e le Tulafono a le Atua le nuu o le Atua anamua, e pei ona taua foi i le tusi a Levitiko i le feagaiga tuai, mai lava i le vao i Sinai, seia oo ina nonofo maumau i totonu o le nuu folafolaina, na faaauauina ai pea faiga taulaga ia. E pei o taulaga e lima, mo so o se tagata e fia fai taulaga o lo o taua, o taulaga mu, taulaga i taumafa, o taulaga i le leleiga, taulaga mo agasala, taulaga mo sese, o faiga taulaga foi ia osi taulaga sili, e faatasi ona fai i le tausaga ma taulaga e fai i aso uma o le soifua ma le ola. O ia mau taulaga uma sa limataitaiina ai le nuu o le Atua anamua, fai mai le faitauga o lenei aso. O taulaga uma ia ua na o ni ata o mea lelei atalii, ae le o le matuā tusa o ia mea. E lē mafaia lava i ia taulaga o lo o fai soo fai pea lava pea i lea tausaga ma lea tausaga ona faaatoatoaina ai le tagata. Auā ana mafai, po ua tuua ia taulaga ma le toe iloa ai e le tagata lana agasala i lona loto. O lona uiga, e oo foi i faiga taulaga, e lē faatusaliaina foi le taulaga na faia e Iesu Keriso. Faiga taulaga anamua sa masani ai, ua faapei o se teuteuala, po o ni ata e faaemoemo mai o le mea moni o le a tupu e mulimuli mai. Lea la ua taunuu, taunuu ina ua afio mai le Alii o Iesu, ua le aoga ai paopao, auā ua tutala manuao. O ia lea ua taunuu ai le pese a le fai Salamo o le Salamo e 40, o manufasia atoa ma taulaga ua e le finagalo lava i ai, a ua saunia e oe le tino mo au. O taulaga mu ma taulaga mo e agasala ua e le fiafia i ai, ona ou fai ane lea, le Atua e, silasila maia, ou te alu atu e faia lou finagalo, pei ona tusia ia te au i le Tusi Taai. Tatou tapuaiga i lenei taeao. E le itiiti le taua o lenei feau mai le Afioga Paia a le Atua. Leva ona faitaulaga Isaraelu, ae le i mafaia lava ona suia ai le ola tuai ma le ola toilalo o le tagata. Ana le seanoa le taulaga e tasi ae afe na faia e Keriso, le mafai ona faasaolotoina moni ma faaatoatoaina le tagata ona o noataga a le agasala. Le faamoemoe. o le atunuu e pei ona faataumuaava nei le faiga filifiliga, le faamoemoe o si o tatou atunuu, aemaise foi o lenei aso ma le faamoemoe taua, soifua ma le ola, fia fai ma taulaga aua lo tatou atunuu. Ua faamanatu mai lenei tala i le soifua faitaulaga o le Alii o Iesu Keriso. E tasi lava o Ia, ae na mafai ona taaofai uma ai taulaga taitasi na faia mai anamua e Isaraelu. E mafai ona faapea, o se taimi puupuu nei ua tatou i ai, o le taimi o le faatusatusa, aumai le anavatau a lea vaega, aumai le anavatau a lea vaega, e le toe tau faailo. O lona uiga, o fea lava e sili manatu ma finagalo o le atunuu, o lena foi e mafuli ai le faamoemoe. E le i mafaia e toto povi poa, e le i mafaia e toto e oti o mamoe ona faatoatoaina ma faamagaloina agasala a tagata Isaraelu anamua. Finagalo o le Atua, Levitiko i lona mataupu e 17, le fuaiupu e 11. O le toto o le ola lea. A leai se toto, e leai se faamagaloga. O le a e aso na aoga mo i tatou. E leai se leleiga po o se manuia e mafai ona maua, pe a leai se taulaga e moni ona ofoina atu. Moomia e le atunuu nisi e ofo le soifua ma le ola, e faataunuuina ai manaoga moni o lo o moomia e o tatou tagata. E le o le manaoga moomia foi lea e na ona faamalie i se taimi puupuu, e na o sina taimi, taeao aena foi toe moomia, e pei o taulaga anamua a Isaraelu. Manaia le faamalie i manaoga e aoga nei o taeao, o elua, e oo lava i le faavavau. E moni ai e tasi ae afe. E moomia ni taitai totoa e tautala i le mea moni ma faia le amiotonu. Sasaa faaoti le utu a le faimea i lona soifua faapei o le taulaga na faia e Iesu. Ae le na o nisi e na ona pale mai lona faamoemoe o lo o i ai, ona faataunuu lea o lona manao ae taoto Samoa. Mo ona tagata. E moomia e si o tatou atunuu ni taitai e latou te mafaia ona tu atu ma tetee atu ni faiga piopio ma ni faiga le sao e ono aliae ai i le taitaiina o le atunuu. O la le aposetolo o le na tusiaina le tala i le tusi a Eperu o faapea mai Iesu, ua ou sau ina ia faia lou finagalo, e le ina ia faasaogalemuina, e ina ia faataunuuina le faamoemoe alofa o le Atua e pei ona finagalo ai. E le o le valaau ea foi lea mo i tatou, auauna i le Atua ma le tatou atunuu, faavae i le Atua, aemaise o i latou nei ua siaao atu, ia faaaogaina le soifua aua le atunuu o Samoa. Soa le tagata mo le finagalo o le Atua. A lea fai mai ua afio ia i le lagi, ua nofo ia i le itu taumatau o le Atua le Tama. O le a ea lona uiga? O le faailoga ua mapu i falamatu le faatautaiga a le tautai o le mafua, ua faapaleina ma ua mapu atu i ona seetaga malu, o e uma foi e fai ma ona fili, ua fai lea ma mea e tu ai ona aao. Le matagofie lea, o le taui lea, o le faalumaga lea mo le e faia le finagalo o le Atua, le taulaga ina ia ola ma manuia ai tagata, e pei ona faailoa mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Fai lea ma i tatou, Ia saga faamanuia le Atua i le faamoemoe o lenei aso. Manuia le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, aemaise o sui auai uma o i latou ua fia ofo le soifua ma le ola, aua Samoa ma ona tagata. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua alofa e, o lau afio lava na saunia le taulaga silisili e ala i le ofoina mai o le soifua atoa o lou Alo pele o Iesu Keriso. O le taulaga e tasi ae afe, ua lava ma atoatoa ua totoe mo i matou uma o lau fanau. Ua matou iloa ai lou alofa le Alii e lo matou Atua, e mutimutivale. O lou alofa e le mafai ona vavamamao ma lau tagata na e fai. Faafetai tele, o le aso na tupuaina o lenei ua taunuu i le manuia, ua mafai ona matou feiloai i le fiafia. Faafetai i le Alii e, ua e taitai maia le soifua ma le ola o lau fanau, afua ai ona matou feiloai i lenei taeao. Faafetai i le Alii e lo matou Tama alofa e. O au Afioga Paia e fai lava lea ma taiala i le soifua ma le ola o lau fanau ma ou tagata, e matou te iloa ai lou finagalo e ao ona matou fai. Faafetai tele o le galuega lilo a lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili, e faamalosiauina, e faalototeleina, e aumaia le mafanafana ia te i matou, aemaise o lau Vaega Faaupufai nei, o fia ofoina le soifua ma le ola, aua lou atunuu o Samoa. Faafetai i le Alii e lo matou Atua, lou alofa ma lou agalelei i si o matou atunuu. O la matou folauga umi ua matou i ai i lenei vaitau o le tausaga, o lo o sao ma uli pea la matou faamoemoe, ona e te le o tuuaunoaina i matou. Viia lau afio lo matou Atua, mana faamalolo lau afio i o matou tino ma au meaalofa e tele, e le gata i le tino, o le agaga, o le mafaufau, taleni ma agavaa ua e faatofutofusia le tagata ma lana mai lau. Le mavae ai o matou loto, o le faaolataga lea le Alii e lo matou. Lau afio pea le viiga nei ma aso uma o lo matou ola. Lau afio e te silafia mea uma, e oo lava i manatunatuga lilo i totonu o matou loto ma agaga. Lea ua matou toele ai le Alii e i lenei taeao, matao ma asiasi o matou tagata. Le atoatoa le Alii e sa matou faatinoga. O mea matou te fai, le soifua faaaogaina, le soifua ma le ola ua e amanaiaina i tofiga ma valaauina. Lea ua matou tatalo se i alofa faamagalo. Faamagalo lau tagata le Alii e lo matou Atua. Avea ai le toto paia o Iesu Keriso, na faamaligiina i luga o le satauro, ma mamagalo ai o matou sese ma o matou leaga. Lenei taeao le Alii e lo matou Atua alofa e, e leai lava se isi ala e tau manuia ai le faamoemoe o le aso, se i vagana lau afio e au i matou. Faamanuia lau afio i lenei aofia, le Taitaifono ma sui auai uma o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise foi i latou o taulamua ma fesoasoani ai, aua le faamoemoe o loloma nei. I ai lou alofa ma lou agalelei, o a fuafuaga ma faatatauga o feagai ma i latou, tautoaluaina e lou agaga e tau manuia ai. Alofagia foi sui filifilia uma o i latou ua siaao aua le faamoemoe o lou atunuu. Ua matou tatalo foi, o le a lava le Vaega Faaupufai o lo o i ai i latou, i ai au faamanuiaga ma lou alofa. Agalelei lau afio lo matou Atua. So o se tasi o moomia lau fesoasoani i lenei aso, fai ane ma faamanuia i ou aao. Alofagia foi le matou itumalo nei, lenei itu o le atunuu, tatalo ina ia i ai lou agalelei. O au faamanuiaga mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o fanau, alofagia pea e lau Afio. Samoa i lona aoaotetele ua matou tatalo. I le ala usuai i feau ma galuega o lenei aso, tautoaluaina e lou alofa lo matou Tama alofa e. Matou tatalo ia. Faatasi ma tatalo le leoa o lo o i le loto o le tagata lava ia ua matou ofoina atu, faia ai lau pule faitoatasi. Lou lava suafa Iesu ua matou tatalo ai nei. Amene. E muamua lava ona ou asuasu atu vai malu i puega i lau susuga i le faafeagaiga, e tusa ai foi o le feseetai o faamaumauga, e faamalulu atu ai i le vaega lea. E faamalulu atu foi i le paia o le afioaga aua le susu o le Gafa, afioga i le Alii Fano, aemaise le fetalaiga i le Toalima o Tulafale ma upu ia te oe Safune. Ui o lea, e momoli atu lava le faafetai e tusa ai o le taulaga siitia i lenei vaega o le aso. Feau taumolimoli o lenei aso, o le taulaga e tasi ae afe. Manatu foi lea fai mai le tusi, pe a ou vaivai ma o matou vaivai, ona matou malolosi ai lea. Pe a outou vaivai i lo tatou faatasiga, ona outou malolosi ai lea aua le upu folafola o lenei aso. Fai au ma sui o le tatou aiga le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, momoli atu le agaga faafetai i le tapenaga i lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi. Malo faafetai manatu, ia o lea ua goto le upu folafola i aai o finagalo i lenei aso. Fai lea ma oso le faigamalaga, ia aemaise foi le paia o lo tatou itumalo ua tatou i ai nei. Ona matou faapea lea, ia saga faatumu mai le lagi lau utu, aua le tausia o le Peteli o lo o oulua galulue ai, ia aoga foi le ea o Vaisigano Nu.1, totonu o le Pulega ma le Matagaluega, ina ia faafouina lo oulua soifua faapei o le aeto. Faamanuiaga a le aiga nei, afioga i le Taitaifono, le afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma sui uma o le Vaega Faaupufai lenei, ia saga faatumu lau utu mai le lagi, faafoi lou malosi i le tino aemaise foi o le faletua i le galuega, a ia silisili ona faaauupegaina le upu folafola a le Atua. Ona matou faapea lea, a faapea ua matou lagona le fiafia o lenei aso, se a sa matou mea e fai? Ia, o upu masani lava e le tau totogia le galuega a le Atua. A o la le tusi Salamo o se ua fiafia, ia matou sisiva ma o matou patipati i lenei aso. Lagona na o le afioga i le Taitaifono, le afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono mamalu o le tatou Vaega Faaupufai. O le mea lea, ia ua na o se seleni faatauvaa e utu ai lou sa, ia aua foi le feagai ma le galuega ma le agaga faaaloalo. Ia, ua toia foi au i le titi lava toa ona o le ao solo mai o le tatou aiga. Ua ou tauaaoina foi le seleni mai se tasi foi o auvaa o le vaa lenei ua sauni le foe ma le pine aua le faalagamaea a lo tatou atunuu o loloma nei, ua saunia e le afioga ia Taituave Seiuli Valoaga, ia o le sui faaolioli mai Alataua Sisifo, le $300 mo oe le tama o le galuega. Ia, o le agaga lava o le fiafia ma le faagaeetia i lenei aso, ia aua e le masani ona tatou feiloai. Ia, ua tauaao mai foi e le afioga ia Anapu, ia o le sui faaolioli mai Safata 1, ia le meaalofa e $300 mo lau susuga i le faafeagaiga, le tama o le galuega. Ona matou manatu lea i lenei aso, pei lava ona matou fai atu, ia faafetai viia le Alii i lenei aso i le upu folafola o lenei aso. O lea ua matou faamanuia atu, o le saunoaga foi ma le ave feau o lenei aso, ia o le taulaga e tasi ae afe. Ona matou manatu lea, vasaga lelei lava Vaisigano Nu.1, tusa o le matou omai. Le taulaga lea o le a matou o e osi ai pe a tuu mai la outou pule, aua Samoa, lou aiga lea ua tasi, ua sii o matou lima, ia aua le taulaga mo Samoa. Ia see mai se patipati i le paia o le tatou mafutaga. Ia, ona matou manatu lea le paia e o le tatou itumalo, ia e manatu o lea e fou mai lo outou sa aua le taulaga e masani ai le tatou aganuu. E pei lava ona fai atu, se taimi ona ou oo lea i paia o le tatou itumalo e le faagaloina. Ae ua ou manatu, ia o lo outou taimi nei ma le agaga faaaloalo. Saulauniu Safune, ia ae faapea foi Saolaapu, ia ua ou lafo atu lenei vaega o le tatou feiloaiga aua le paia o le tatou itumalo, ona tatou talamea faasolo lea ma le agaga faaaloalo. Ou te momoli atu le agaga o le faafetai e tusa ai ma lenei taeao sa faapea ailoga a maua so matou avanoa. Ae peitai, ia o lea ua outou afea le itumalo nei, ia ae alo maia. Matou itumalo, e ta lava ia oe le matua, aemaise foi ia le toalima. Ia o i ai sou finagalo, ia ou te iloa e le umi, a faafeiloai lava o le Vaega Faaupufai ma le Susuga i le Taitai, ia o isi tulaga uma, o le a tatou oo lea i ai pe a faapea o le a maea le fuafuaga o lenei aso. Malo faafetai, e le masalosalo. Ale e tusa ai foi ma le faamanuiaga i le matua, e tapuai maia. Ia, faamalulu atu lau Susuga i le Taitai faapea foi le Vaega Faaupufai, ia, o le a molimoli atu ia se ava oso. Ua le patipatia se tatou agatonu, ia ona o le manatu lava i le polokalame faasolo, leaga pei e lua vaega ia tou te tapena i ai. Matou tala lea e faafeiloai atu ai ma le agaga faaaloalo, ia leaga ua vave mai ia ava ia a le aualii ia. O le mau masani ia a le itumalo lenei ma ona tapuafanua. E na o Asau lava na toalua ai le talo e pei o le upu e fai ona tuamaota ma tualaoa. E faapena le taeao lenei, aua o le aao faapaolo o le Atua ma Lana pule faasoifua o lea ua toalua toaselau, ua afua ai ona tatou fesilafai i le ava fatafata ma le lagi e mama e le o le taape o papa. O lea ua faaee nei i fanua le fua sa faalepa i le atuvasa, na afua ai ona iloa malae, ike fanua a lalo, siga le galu, ae faataumuaava ae a le aukaliuta ma le aukalilaulu. Le fua lea o lea sa vili ai nei le foe a le tautai, vili ai le foemua, asu le foemuli, ae ili le foafoa i le foeloto. Paia maualuga o le tatou taeao, aua ua oo tutui le tai ua le toe tu se ola, o lea ua sue fuefue. A o le mau lava a le aiga tautai, e oo lava i fatuaki sa sugui i ona vaialia, ua malepe aua o lea ua matua oo tutui le taeao ma le aso. A fesili pe mafua i se a? Aua o lea ua sii mai le fala siisiigata o le paia o le itumalo o Vaisigano Nu.1. Paia lava lea e ala afifio o aiga e fia, maliu mai Salafai, o oe o le pule ae a le tupua ma le laoai i matia ma tia ituau. Ua atili maualuga le taeao ma le aso, aua o lea ua faamaloulou mai le paia maualuga e a le afio o le Afioga i le Tapaau Sulugafa, afio le Afioga i le Aloalii, maliu mai Taulauniu Saolopu ma le mamalu ia te oe Safune. O paia ia, o lea ua matua matietie ai le tupua i Faletagaloa. O lea ua fetaui fola. Motusa e le afio o Laaugaamotasi, Su'a Alii Faatui Tapuaiga i Tootoo ma upu i Tama le Manuatele. Paia ia o le taeao, fai mai le mau pe a oo ina masii le faiva o tamaitai i le gataifale, tama ia, fua ma taoto le tapiga, ma aua ne i toe solia e se isi ne i oneonea pipi vaeane le taeao. A o le mau lava a le matuauu ma le auseepapa i le faatufugaga o le falelalaga ma le aufaioa a Samoa, e leai lava se toa manumanu ma se isi e toe vavevave sona faafieloa e toe sii se matalalaga pe faufau se alafausa i paia o Samoa ua potopoto i le aso. Na i ai lea o le lagona ma le taofi o Leulumoega, taoto ia ni savae ma ni ofoofo o le gataifale mamalu ia ma sa, aua e leai lava se tautai matapalapala e toe tavave i ai sona faafieloa, pei o le tala e fai i le sema nai ulugalu. Ava, ava o ava, ava o velevelega, ava sa fagagasua, ava sa tofa i maota ae moegai i laoa. Ava o lea ua alii taeao mai ai le paia o aiga e fia, alii taeao mai ai le tapaau, alii taeao mai ai le gafa, alii taeao mai ai le aloalii. Usu faaaloalo ma usu alele le mamalu ia Salafai ma oe le Pule. Usu faaaloalo ma usu alele le mamalu ia Taulauniu Sa Oloapu ma le mamalu ia Safune. Sila ava, sila lea, sila alofi ia le mamalu paia maualuga o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tautala i ava ia, o le maavesii o le faaaloalo, o le ava faatupu ma le ava faaaloalo. O lea ua alii taeao mai ai ma usu faaaloalo, usu alele, paia o le itumalo. O lea o le a ou folafolaina atu. 10 la tasi, 10 lupisiga, ava felefele, ava felafoai, uga o le sa matimati mai vasa. Ava atugase ua mago faalalelei. A ao le malae ma le tupua ma le laoa i Faletagaloa, o le mea moni lava, faatoa le iloa e Leulumoega faitau. Ia, le a fai ai le pule aua ua lava ma totoe. Se i sau lava se taulelea faamolemole. Tatou lava ua taoama o tatou paia, ae paia tasi i le Atua ma lona finagalo. O le mea lea, ia, ava o le ipu ae a le susuga i le Feagaiga Taulagi o le tatou tama faaleagaga. Ia, le tatou itumalo, malilie maia, e le aumaia ni loa toe avatu ni loa, o le faaaloalo e le mafai leaga e fai o faiva o pule a o faiva o faaaloalo. O le mea lea, ia, le tatou itumalo, ava o ipu i le itumalo i le faafia mai ma le tala mai o aao. Susuga Laauli o le Malietoa. Ava o ipu i le susuga i le Fofoga Fetalai. Ia, o ava o lo o totoe, ia, malilie maia o le a magoe. Ne i fai ma napia, fai ma oso, fai ma avaoso i Tumua pe a oo ina toe taliu le uto i se taimi o muamua. Faafetai i le keu faatupu, faafetai i la outou faaaloalo, faafetai le faatofa la'iava. Manuia lenei aso ma fuafuaga o lo o totoe. Soifua. Manatu, ia, ua ese le fuafuaga sa faataoto mai, ia ma le tulaga e pei ona i ai. Sa lafo atu lava o paau le fuafuaga uma o le ae faatoa oo atu sa matou tala pe a oo i le taimi o le a uma ai le tatou aso. Ae ui i lea, ia, o paia o Samoa, e le toe oo i se leo. Leaga o paia mai Saua seia paia Agalega, lea ua poto i Faletagaloa nei, o tua ma ti'a ma ti'a ituau, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tainane Tama ma Aiga, o Aiga foi ma latou Tama. Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui o le Motu ma Tama o le Manuatele. A lea ua maualuga ai Faletagaloa i le taeao lenei, ona manatu lea o se matou tala, e i ai se itula ona faauma lea o se matou upu tatou taumavae ai, ona ou manatu atu, ia o lea e tala mea faasolo le fuafuaga a le Vaega Faaupufai aua le aso. E momoli atu le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia ua sasa le fala e pei o le faiva i poula, ia ua faga foi le ulu o le vateatea. Aua lou tatalo le leoa, le Vaega Faaupufai ua tatou potopoto i le tatou itumalo i lenei aso. Susuga i le Taitai, ia faapea foi le nofo a tofi o le Vaega Faaupufai, to ni manu, to ni manuia aua le faamoemoe. Ia faapea foi le tatou itumalo. Ia o se matou tala lea, se i faauma atu pe a maea ia faamoemoe o lenei aso. Ia soifua ma ia manuia. Malo faafetai fetalai Taulauniu Saolaapu aemaise foi Safune, ia aemaise foi le paia i le Falelima o Tulafale. Se taimi oo atu se faamatalaga, ia ae e le itiiti le agaga faafetai e tusa ai o lo outou faaaloalo maualuga lea. Lea ua fauepa le Maota nei le aano o tamalii, ia malo faafetai i la outou faaaloalo. Ona matou faapea lea, ia ua outou masani lava i sigano i le tausitupu i lenei taeao. Faafetai tele i la outou faaaloalo e tusa ai o le tatou aganuu ma le tatou agaifanua. Lea foi ua sila maimoa atu le Afioga i le Taitaifono aemaise o le Fofoga Fetalai o le Maota, ia a le lupe faalele aua le gafa o le aliifano ia ma le fetalaiga i Toalima o Tulafale ma upu ia te oe Safune. Ona matou faapea lea, ia o aso nei, ia ua tatou masani lava i le tu ma le aganuu, ua limavaivai le tatou Vaega Faaupufai. Tau lava o se mea matou te pai atu ai e faaalia ai lo matou agaga faafetai e tusa foi o le maualuga o le taulaga i lenei vaega o le taeao. Ae aua le atumatagi le faautaga, se taimi ia ona lafo atu lea i le itumalo pe a tau faaiuiu o tatou faamoemoega i lenei aso. Saunia e lou aiga le teutusi faatauvaa ia aua le faaaloalo maualuga lea ua tuanai atu nei. Malo faafetai. Taimi lafo atu i le tatou itumalo ona e le sosola gugu Faleata pe mou Aana e tusa o le tatou mafutaga. Pei lava ona ou fai atu, ia sa fia api lava i le faga o lea ua topule le Atua i lenei aso. E manatu ua ele le matagi ina ua sosola ao i gagae, ae manatu foi le pule faasoifua a le Atua i lenei vaega o le taeao, e tusani le fai aao a pe ana faapea e le au le Atua ma i tatou. Faila atu le ama o se foe faaee i le tau. Peitai o lea ua tini tauao paia ma mamalu i Faletagaloa nei. Tua lava o Matia ma Matia Ituau. Ae ou te faatalofa atu i le tulaga aloaia i le malu tauee o lo tatou itumalo o lea ua tini tauao i inei. Viia le Atua lea ua maea ona lauvae manuula i le taulaga soifua o lo tatou vatapuia ma lo tatou mataisau o le foafoaga. Ua motu i le vasa le suigaula nai le papa i lenei aso, aua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai aemaise o lo outou afifio mai. Talofa, na afifio maia aua le afio o Toomata o le Tapaau, susu le Gafa, afio mai le Aloalii ia te oe Vaai, maliu mai Taulauniu Saoloapu ma Safune. E a le paia i le afifio mai o Aiga o Mavaega, Aiga Sa Moeleoi ma Aiga Sa Lilomaiava. Afio mai oe Tufuga ma Masoe, le Maopu o le Usoalii, maliu mai le mamalu ia te oe Salafai. Susu le Gafa aua le afio o Aliilifano, ae a le toalima o outou tulafale o Faleupolu aemaise le paia ia oe Safune. A ao le malae i Tagaloa nei, o le paia lava lea o aiga, maliu mai oe Salafai, ae a le tootoo o Matia ma Matia Ituau, o oe o le pule i Salafai nei. Ona matou faapea atu lea, e saafi lava le tautai o le gataifale pe a oo ina faatamasoalii, e fia mapu lava i seeti se vai magalo. Manatu ua faapena lenei aso. A o se ulu foi na tautogia le mataleipata, togipa tauleave. Sa tu i Fagalilo le tapaau a le Alataua, pe tatou te aulia lenei aso. Ua topule le Atua i lenei aso. Ona matou faapea lea, mata e o fia vaai le vaa o inu i Atua, o lea ua tau lau o le faamoemoe o lenei aso. O galu e fatioo ma galu lava e fatimalie. O peau lagalaga ma peau mataloloa. O le auma o solitai ma le auma o soliai. O mataiai e matou te manatu e taumuaava le pisiia, ae taumuliava lava i Fagalele tatou te mapu i ai i le agalelei o le Alii. Ae ui foi ina pau le vaosa ae matou te manatu lava e matala lava ona tapui mamala pe a sisiva mai le fogatiasa, ae malu lava ona atupueloa i le falesau tauloloa i lenei vaega o le aso. Paia o lo tatou itumalo, e le faaumiumia se tala. Paia lava mai le vavau seia oo lava i le faavavau. Ae tatou lalafo ia i le Atua aua o le tatou nonofo ai, ona matou faapea lea, see ane ia i ou seetaga malu, ia tatala lau faalogo, ae se i e tulai le Afioga i le Taitaifono o le Laauli a le Malietoa, pe sea le feau na matou solia ai ou eleele sa. Ona matou faapea lea, lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, o le taitai foi lenei o lenei vaaiga, ia afio maia, pe sea le feau e taumolimoli mai ia Vaisigano i lenei vaega o le taeao, vasaga lelei ma le feau o le talalelei, taulaga e tasi ae afe, tasi ae afe mo ai? Mo oe Samoa. Valaau atu ma le faaaloalo lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, lau Afioga i le Taitaifono, afio maia. Ia, ou te muamua ona ou faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou taeao ma le aso. O lea ua maea ona faalele lupe o le taeao aua le Atua ma Lona finagalo. O le taulaga e tasi ae afe tatou te momoli ina ia lolou mai le lagi ia manuia faamoemoega uma o upu ma tala o le a tatou feiloai ai i lenei taeao manuia. O lea foi ua maea ona paelago sa ma faiga e masani ai le tatou va nonofo, tatou itumalo pele, Vaisigano Nu.1, i ona paia ma ona mamalu o lea ua maea ona faalupe ma faalagi. Paia na tofa, paia o lea ua afifio, ia manatu lea, o le a ou le toe asaina le ogasami ua uma ona asa. Paia lava e tumau aua le tatou itumalo. Ae ua ou tulai i lenei taeao e fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afio atu le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia sui usufono mamalu uma o e sa seei i le Maota, le Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai, Taitaifono, ia ma le 20 sui usufono sa faamaea ai lenei Paeaiga, faatasi ai ma le 31 o itumalo, ia ua toe sauni aua le faamoemoe o Samoa o lea ua loma. Ae avea lenei avanoa taua e tulai ai ma le faaaloalo tatou itumalo e momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o la outou tapuaiga ma la outou tatalo. E le fou le tatou mafutaga, sa tatou mafuta muamua foi i le 2021 ina ua amata ona tapena le sa o le Vaega Faaupufai e saili se malo fou o le tatou atunuu. Ma o i inei foi lava i le Fale Tagaloa sa tatou mafuta ai. O le nofoaga lenei ou te faaigoaina o le nofoaga o le manumalo, leaga o lea foi sa tatou feiloai ai, fesilafai, talanoa, faasoa, ia ma avatu le matou talosaga, alofa, lagolago le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A e i ai la outou tofa e filifili atu Niuava matou te galulue. Le mafai ona galo lau faaaloalo lea, leaga o lea faatoa tatou toe mafuta. Sa outou le manatu ai i nisi o tulaga po o ai lava, ae sa matou manatu i le moni o lo outou alofa. Aisea? Na matou asaasa mai lava i le vasa lea ma le alatele, faamanatu o tatou sootaga, faamanatu galuega na fai e outou tuaa ma ni o matou matua, le Malo na fauao faupo. Sa i ai le sao o le tatou itumalo o Vaisigano i le fauga o le Malo i lenei 60+ tausaga. Ma e le o se sao foi e tau faapulapula pe tau faamalamalama. Na fai lava tautini. Ia sa outou silafia, ia, tapuvaetasi uma Samoa i lena vaitau ina ua tulai mai le faigamalo sa aveese, tulai le afioga i le Aloalii ia Vaai, fai ma Palemia o le Malo o Samoa. Ma e le mafai ona galo, aisea? O la outou tama ma la outou lupe na faalele. Ia, atoa ai ma le tele o nisi o tama ma tina matutua sa auau atu foi le latou tautua aua le Maota i Tiafau. O le ala lea e le mafai ona matou faatamala i le tatou itumalo. Asuasu atu vai malu i puega, Vaisigano 1 ona o le mea ua oo i le matou faigamalaga ma Niuava. Faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega ona ua matou mau eseese i le ala. E le o toe na ma se laina foi, tulaga o lea matou te nonofo ai lava ma tauave pea le igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Afai e sala uta, ia tonu pea tai. O lea lava sa matou tutumau i tatou tuugatala o le faigamalo lenei e omai e tauave le atunuu. E ui la ina matou toe feeseeseai, a o lo o matou mau pea le taula. O ai le taula? O la outou tofa. O la outou faautautaga na matou o faatasi ai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tulai e tauave le faigamalo. Ia ui la ina matou mau eseese, o le ala lea o le matou toe omai. Faafetai atu, faamalulu atu, ia ma toe momoli mai amituanai lea. Toe momoli mai amituanai lea e fai ma outou sui e tauave pea, tauave pea suli faavae ma suli moni, leaga o le tatou itumalo, o le suli faavae ma le suli moni o le tatou aiga. O le a lava la ni mea na tutupu i le la foi uso ua alu, ua o i isi faigamalo, talaaao, manuia la latou taumafaiga. Ae le o se maa e fetaavalevaleai le tatou itumalo, tulou. Matou te taofi, o lea tou te tutumau i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le ala lea o lenei aso, momoli le faafetai tele, faafetai tele ia ma le mamalu o le tatou itumalo. E le gata i lea i sa ma faiga i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, mai Matia ma Matia Ituau seia paia Faletagaloa nei, e na o le agaga lava o le faafetai atu. A o tulaga o le aso ma le faamoemoe, ia, o lea ua toe tapena faafuasei ona ua faataape le Palemene. E le i uma lenei Nofoaiga, na o le 3, 4 tausaga, toe tasi le tausaga lea e totoe. Ia ua le mafai ona fai, ua le mafai ona faaauau. Ia, lena tou te vaai po o ai a tuuai i ai. A o le agaga moni o le matou mau ma le tatou manava ma le manulauti, e le mafai ona toe fai se isi tonu i Tiafau, e tatau ona toe foi mai ia Samoa. E i ai le taeao lenei i le tatou itumalo. Afai ua faaali finagalo o le paoa ma le malosi ma le finau ina ia tutumau i oloa ma le tamaoaiga, ua matou taofi e leai. Afai loa ua le maua se tasi i Tiafau, foi mai i le atunuu. O le ala lea na matou manatu ai loa, o i inei o lo o i ai le tofa ma le faautautaga e toe fili tupetoa ai se isi e alu atu e tauave le nofoa o Vaisigano 1 mo le Palemene o Samoa. E le o se isi itu pe manatu e tau le pua ma lafo. E i ai foi ni tulaga o le tusitusilima pe faapea e upu leaga, leai. O i inei o le mata o le vai e toe toa i ai le atunuu. Aua a manino lava le mata o le vai, ia ua toa foi le tai. O le ala lea o le toe omai. O a ni mea na faatino i le Nofoaiga lenei, viia le Atua. O a foi ni mea na faatino ae le i uma, onosai. O a foi ni mea e le i faia, o lea o le a faauma. O lea lava ou te tulai atu o au ua filifilia e le Vaega Faaupufai e fai ma taitai i le taimi lenei. Ua tulai ese nisi sa matou mafuta e le toe fai atu se tala, ona o lea ua aliali i i, o mea sa ou tautala ai e le faatinoa. Aisea? O au na tautala ae ese e faia le faaiuga. O le taimi la lenei, o le a le mea ou te tautala ai i le atunuu, o mea uma na o le a fai. Tatou te le toe o masalosalo. O le mea lena sa faafesili pea le atunuu, ia, e folafola e Laauli ae le faia. Sa ou apaapa ma ou fautua i e na ave i ai le pule, o le faaaloalo na ave, na e tou te silafia. E faigata lenei mea o lou galue ae pasi le faaolataga ma isi mea i isi tagata. Ui o lea, faatonuga na aumai si ou itumalo. Ia ua manatu ai le Vaega Faaupufai, ia o le a tatou o ia e momoli le nuu i Kanana. Afai e le i au le folasaga a Mose, ia o lea o le a faaau. O a uma la taualumaga o le tatou aso ma le faamoemoe, ia o lea o le a tatou militino. O le Palemene o le atunuu, ou te le tau fai atu, o ai tou te filifilia e fai ma sui, o la outou taulaga lena mo Samoa. E le soona fili tupetoa taitai o le atunuu, sama se maga fili se tautai, tautai se poto, atoa ai ma le finagalo o le Atua e musumusuina outou loto, o le tagata lena lea tatou te faatali i ai. Ma e omai ma le le masalosalo, aua e pei lava o tatou upu i le amataga, tatou faatuatua i le Atua. Tatou faatuatua i le Atua, o le tatou malosiaga lena Samoa ua tasi. Aua o le a sa outou silasila i luga o upega tafailagi i le taimi lenei, ua vevesi lava tatou. A o le mau, toe apoapo mai, toe maopoopo mai. Omai pe fale tatou saofafai i maota ma laoa ma malaefono, o i inei, o i inei e lipoi ai le tofa ma le oopopo, upu taoto a le itumalo. O i inei foi e fau atu ai le tofa a le la outou filifilia e agai i Tiafau. Ma e le faua mai fafo aiga, e le faua mai foi i le auala aiga, o i inei. Ae momoli atu le faafetai tele i lo outou faatasi mai, lo outou afio mai i lenei aso. Ae manatu, o le a se i outou silasila muamua i le paia ma le mamalu lea. O sui usufono uma nei e 51 o Samoa atoa ma ona itumalo, o lea ua matou omai, leai lava se isi o misi. Matou manatu e ava atu ma amanaia la outou tapuaiga, ina ia outou silasila, ia, O ai uma nisi, aua o le tagata e laitiiti ia o le laau ia o le tagata. Ae i ai ni ou aiga uma i isi itumalo e fia sefulu o Samoa, ia, o le tatou aiga o le aiga potopoto. O suli uma, suli moni ma suli faavae, suli tautua ma suli paisuafa. Ia, ma suli uma e tautuaina si o tatou aiga. Ia ona manatu lea, usi mai lau maimoa ma lau silasila i le paia ma le mamalu lea, ia ona faagasolo ai lea o le tatou talanoaga i lenei aso. Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laauli Malietoa, Polataivao Leuatea, Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Numera 1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Numera 1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Numera 2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Numera 5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Numera 1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Numera 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Numera 1, Lavea Laulauafolasa. Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Numera 2. Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano Numera 1. Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi o tou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano Numera 2. Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2. Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo. Tui Maseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava. Seufata e Teuati Sulutolu. Patipati mai. Patipati. faatipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Faatipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Faatipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Faatipati mai itumalo Palauli 2, Faolatane Fiu Iona Pao. Faatipati mai Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Faolatane Ponifasio Vasa. Faatipati mai tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Faatipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na.